Seh, "No, that was wrong. I wasn't that. Blah, blah, blah." But when unu do a deaf ears, that don't look good when unu do a deaf ears, and it's the truth. That's the thing, people should love it. I don't even need her testimony. You understand? And the man just, that's so she come out of the thing, you know, but the funny thing is, you know, seh is her own cousin hook me up with the girl who mi deh with right now. The same one weh dem call Twiggy. Everybody is not like me. Mi different. Let mi see the truth, mi a talk the truth. Some people, and the same girl, some people see the truth and not talk the truth. I can't force, in a court. I can't force people fi talk the truth or talk, but me, Puss, me and yuh coulda enemy, and mi see yuh wrong. Or yuh right. Mi a seh, "No, she right. Leave it, man. She nuh do that." And mi and yuh enemy, and mi see seh people a gi yuh basket fi carry. And a go do the things to yuh, and mi know yuh wrong, yuh right. Mi a seh, mi nah tek no part with it. Mi nah do no part with it. It wrong. That is me. Thank God, oh God mek mi. You understand? Dog, is a whole heap of things. Mi can't tell nobody what fi do. Mi can't tell nobody what fi do, everybody can do what dem want, mi nuh care. Mi and nobody nuh friend. Mi and nobody. Twiggy, Twiggy, tell Auntie Dawn, no, she call mi Dawn. Twiggy, tell Dawn, how Derek get fi deh with him nah no bloodclaat old gyal. So mi seh, wait, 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 stop, Erica. You have to get over this thing here with Kingston. You have to get over. But a Twiggy bloodclaat is ready fi jump on Twiggy now, and that a before she name off Tanya head, you know. So Tanya, Twiggy, Twiggy, but you see what we are right now? A buss, a buss Twiggy right now. A this weh Twiggy want. Twiggy want a buss car. She's a nobody up here. She's a nobody in the country down here. You understand? And a whole heap of dog dem run through she already up here. But yo, mi seh, yo, mi sit down there, see a barber shop yuh a talk about. I mean, know for him still, but I mean, I don't call him name. You understand? But like, stop calling name to me to come back to my bloodclaat head because she seh mi old. Yes, mi old, mi a 51. Yeah, mi too waan call her name, you understand? But mi just know how to deal with people, you understand? 'Cause a so mi stay, mi nah call no man name. Mi too business goes through, you understand? Mi nah too business. Keep it 100 with you, just, I just know fi move, you understand? Look for, yeah. You understand? Mi just, right now, mi just a watch everything and call this calm. Calm as a bitch. You sit down and you talk a bag of shit, you do a bag of things and everything. Mi nuh stop nobody truth. No, mi just, I don't stop everybody. Listen, I don't care about nobody opinion weh dem want seh. Everybody entitled for their own opinion. My one is mine. So when mi hold on to mine, I can't fight you with yours. So when I hold on to mine, I keep holding on. Simple. I can't tell yuh seh, oh, your opinion have to be that, your opinion, because 10 a wi can deh right here so. And only one somebody willing fi talk the truth and the other nine play hypocrite and the other one play. It's like seh yuh see somebody pickney a drop inna hole and yuh turn a blind eye. So yuh can't, yuh have some people will turn a blind eye, yuh have some other set of people will not. You understand? This is sad, man, because all the joke aside, a group of women are so funny, friend bunch. It's sad, bad man. Mitchell, Mitchell, push chat me, it's okay, we were. That's what I'm saying. Mi nuh chat people. Yuh notice the thing, no gyal can't send out no message or nothing with mi a chat people, 'cause mi nuh chat people. Mi too big. Mi just think a coward alone chat people. Mi think a coward go behind people back and chat. Mi too big, bad and bold. Memba a false teeth mi have in and false pussy, so mi can't borrow dem. Buy mi buy dem. So mi nuh chat people. Mi too bad. Mi like the truth. Anybody can tell mi the truth. 'Cause when time somebody tell mi the truth and mi seh it's the truth, Mi cyaan deny di truth. But when yuh a go tell mi fuckery, that's when mi have a problem. And when mi nuh see no way out, how yuh a go deh right yah so? And yuh see when di something start, yuh deh deh when di something start, and yuh play a blind eye and mek somebody a tell lie pon di person. And yuh was there, and yuh see everything what happening. How yuh work dat one out? Kingston, Jamaica, voice notice for di day that I post. Mi nah ask yuh. Because a she first start bring in di man and a play voice note. A she first run out wid bad something and forgot seh fi a man did tear down her pussy wall. When unu a dig hole, unu haffi memba fi dig too. Because she, every time she inna di group and she have always start tell mi bout mi man and a bring up mi man, and she start bring out voice note and she start bring out, so we just, mi nuh have no choice more than beat her by her game a di best. Simple. Dat two or three, mi know yuh true. Mi did a mek yuh know seh di gyal a breed fi bloodclaat Cinemax. Yuh understand? Know seh she a breed fi bloodclaat Cinemax. Yuh understand? And bloodclaat belly when she a tell yuh bout she have di money fi cause. And yuh blank weak. And yuh Mi just nuh want nobody tell mi fi done. Mi nuh want no hypocrite tell mi fi done. Because, yuh know why mi nuh want no hypocrite tell mi fi done? 'Cause listen this. Listen this. Di hypocrite dem know when it start from when it end. So mi done when mi want done. A my pickney, a my mama. So mi want mi done when mi feel like done. Nobody nuh tell mi when fi start. That's why mi mek sure mi add to my own live. Mi never send out di live go gi nobody. So who want come on, come on. Who nuh want come on, to di left, exit. So she a seh to my friend seh, "Yo, mi did a like come a di dance, yuh know, but I look here, can look di man how long, yuh know, but this one tell dem respect people and dem relationship, yuh know." And mi a seh, I seh, "Yo, other girl a deh wid him, la, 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 la." Yuh understand? Right. She seh she nuh feel because guess what happen? She and him can't flex and yuh nuh know a India, no bloodclaat, no. Erica fuck wid di $200. She buy di likkle dress round a Seneca. And then di night when she come a di dance, and mi bloodclaat, di man gi di $60 fi pay fi her pon di boat ride when she come in. And mi and I di bottle a champagne and Soldier Head out deh a wait fi her. Erica nuh know nobody and more bloodclaat man. When mi seh more man, mi mean nuff bloodclaat man. Yeah, man, 'cause all my bredrin, one of my bredrin, mi nuh call my bredrin, but my bredrin, my bredrin get, she beg my bredrin $300, my bredrin fuck her wid $300. Kingston, come out of di light, man, mi can't hear yuh good. Come on. Everybody a ask mi, Demus, Cinemax. Mi hear it, man, 'cause mi hear one of my sister dem come and tell mi straight. Seh she hear di argument and she hear di argument from di goat mouth. Yuh understand? 300 pound, Erica, di man fuck Erica for. One fuck her fi a champagne. And 60 pound fi a ticket. True is a youth, dog. True is a youth, mi know mi already. Yuh understand? So mi deh wid Erica. Then yuh a go come tell mi bout yuh go bring mi down. How yuh like this? Mi a go tell yuh straight. Mi a gangster, dog. Mi and my gyal when mi a fuck when mi deh wid Erica. So, when mi hear dem ting, a laugh mi laugh, 'cause mi done a do my ting already. Yuh understand? Done have my gyal when mi a fuck already. When Erica deh a work, mi go fuck my gyal. Yuh understand? And mi haffi straight bout it. Mi nuh even a go round di ting, 'cause Erica boring inna bed. And a real Boring inna bed. Boring woman inna bed. Boring gyal, boring gyal. No man no want no boring gyal. Broke out. A gyal, yuh a bloody mocha. And yuh fi wine pon di cocky, yuh a bloody mocha. And yuh fi bloody. Yuh boring like a dog. That's why di man hate yuh. Yuh hear di man seh, a bag a gyal di man have. Yuh know, sometime yuh go rub mi out, him seh, true mi satisfy him, him couldn't cheat. Pussy so tight, so mi man nah fi cheat. Phone tek a picture, pussy dat a do it. Gorilla glue. Yeah, bloodclaat. How it go? She tell mi friend Andy G, yuh know, about her, she come here, and she come from work, yuh want eat her. Yuh understand? And she seh no, she seh no, yuh nah give her pussy. Yuh understand? So we nah chat no woman to woman chat. So mi a seh, yuh know mi a gangster, yuh know, mi nuh suck food, yuh know. I hear her to mi, God, Jesus Christ, Kingston, fi tell him bout when mi a suck him good as mi come from work, so I'ma put it inna mi bloodclaat mouth. Mi nuh know why him go fuck body. Yuh understand? And she seh, di reason why she stop suck yuh hood, she smell yuh hood one day and yuh hood smell stink, she seh. Yuh like Janko deh. Come on. Yo, listen, I just true mi too like dem like. Mi have a video where Erica suck my hood. No, she tell mi seh she suck yuh hood. She tell mi seh she suck di hood, but she tell mi seh she stop suck di hood, 'cause one day she smell di hood. Yuh a crack up, yuh a crack up. Yuh a crack up, mi a hear Kingston, yuh a crack up. And she smell di hood and she seh di hood smell stink. Hey, Erica, Erica, guy, talk out everything yuh see. Talk out, peel it, Janko. Talk out, peel it, Janko. I don't call it good. Yeah, yuh a crack up, Jack, crack up Kingston. I just Yuh a crack up Kingston, come man, talk up. She seh di man weh name Goat suck pussy good, no bloodclaat. Yuh look nasty bloodclaat, big old dunder hole bloodclaat, yo. Dunder hole. Yuh pussy under yuh coming like when Retro a go inna bloodclaat washing machine and Yeah, right deh so. Oh God, too bright, man. Weh yuh a come talk bout my man? And di same bloodclaat man dat she talk bout Rico. And him same one dat. Rico carry bloodclaat Kingston name to her all di time. Rico. Yes. Dirty old Erica, yuh come call mi dirty woman. Erica, yuh come call mi dirty woman and seh mi a live like Erica. Memba yuh fuck Cinemax and yuh know Cinemax bloodclaat. Watch Kingston. Memba yuh fuck Cinemax, yeah. And yuh know bloodclaat Cinemax wife, yeah, she turn up inna party. And yuh know other gyal want fuck Cinemax. Erica, memba seh yuh friend bloodclaat and yuh fuck yuh fi $200 and mi put $50 pon it and yuh get fi buy di clothes, Erica. Erica, talk to mi. Erica, from mi come a bloodclaat, Erica, till bloodclaat now, I know. Yes, Munchie, how yuh man tight, Munchie? Bloodclaat, talk on mi. One man inna mi bloodclaat, oh, no gyal nuh know nothing bout mi, nuh have no secret fi mi. Mi nuh suck cocky, mi nuh lick out batty, Erica. Erica, yuh batty hole done. Erica, yuh pussy hole soft, no bloodclaat, kind of baby germs inna it. Yuh understand? Erica, yuh have syphilis inna yuh bloodclaat mouth. Suck cocky, Erica. Erica, why yuh so nice and bloodclaat decent? And nah get none of a man. And can't get a man. Erica, why yuh so nice and bloodclaat decent and yuh nuh live wid a good man? Erica, talk to mi, Erica, mek wi reason. Come pon di live, Erica, mi nah cut yuh off. Mi and yuh a go reason, mi a go give yuh time fi talk. Yuh talk, mi talk, Erica. Erica, why as yuh hear seh a man a sell weed, yuh go fuck dem, Erica? Weed pussy, Erica. Drugs hole, Erica. Erica, yuh nuh have nothing inna bloodclaat life. Yuh likkle bwoy nuh have no clothes. So yuh mek him put on a bloodclaat clothes, yuh carry back like how yuh carry back yuh. Hey, peel it, Janko rub, yuh know. 99 cent pussy living, Erica. Erica, yuh need a bloodclaat bed. Rub out, peel it, Janko. Better go on, yuh never want bloodclaat cuss mi. And as yuh bloodclaat see. Rub out, peel it, Janko. Rub out. Hey, mi seh rub it. Let mi tell yuh something, instead a lie, John, yuh nuh come pon this and kiss mi. So yuh want then, goodbye. Peel it, Janko, rub it out. No gyal nuh come pon my bloodclaat live and gwaan like a dem a pay my bloodclaat. Mi seh peel it, Janko, rub it out, Tamara. Yuh understand? Yeah, man, any gyal come over here and open dem mouth, mi a block dem. Erica, we nuh have nothing. Yuh wear size 11, buy size bloodclaat 9 shoes, Erica. Erica waan ask mi to move fi send shoes come bloodclaat sell her. Dirty bloodclaat, Erica, go buy bloodclaat to di big foot, big old bloodclaat, Erica. Yuh come call mi dirty woman, Erica, weh yuh grudge mi fah? Erica, weh yuh grudge mi fah? Erica, weh yuh grudge mi fah, my bloodclaat hole? Erica, she nuh have none. She nuh have none. Erica, mi fuck married man, dem married to mi too. Right deh so. Erica, mi fuck a married man, him married to mi same time. Mi three. Erica, man nuh fuck mi and walk pon di next side. Yuh crazy. Man fuck mi and want mi too. Bloodclaat pussy hole coming like a bloodclaat door. Like a fire truck, so dem knock it and dem knock it. Bloodclaat gyal man bring down pon bloodclaat. Right deh so, and talk how she eat her head. bloodclaat board inna bed. Come pussy Erica. Dog hole Erica. Come back, mi general. Come back, mi general. Come back, mi bloodclaat general. Come back, Kingston. Rock and come in. Yes. Come, Kingston. Don't you hold Erica, leave the boy alone. One hole Erica, allow the boy alone. Him hate you. Yeah. Yeah, man, you alright, Kingston. Yeah, man. Let me see, dog. Yo, a mad sick head that, dog. Crackhead Erica. Sick. Just sick, dog. I mean, no. Walk and find out who everybody a fuck up. True. Mi can't sleep inna mi bed at night time, Kingston. Erica can't know you who a fuck that girl, yeah. You know, you know, boy, you fuck that girl. Erica, mi don't want hear about nobody pussy, tell me about mine. True. She invest in people life. So she stay there. So she stay, she sit down and she chat everybody. She chat everybody. She chat everybody who come up. And chat the fan she, what you do? The youth dem name Ray Ray, now she call me and she tell me, Lord, you don't know who Ray Ray a fuck, him a fuck one dirty girl weh suck out the whole of bloodclaat Bronx. The girl eat out a man body. Erica, mi don't want hear nobody business. Me too. And she not worry, but she a worry about everybody bedroom, and she not in a bedroom fi worry about. Boy, you not in a bedroom. Go ahead, your man say not a bedroom style. Go find a bedroom. Go find a bedroom. Go worry about what going on in your bedroom before you worry about. Go, go find a bedroom, you little bitch. You hold on, Kingston. Tell her again. A good piece of woman that, you hear me? You know you who a fuck that girl, yeah. You know you Go find a bedroom, you worthless bitch. Nobody pussy, tell me about mine. So she stay, man. So she stay there. So she stay, she sit down and she chat everybody. She chat everybody. She chat everybody who come up. Tell me say, you know, after you, you You know, no use in a bedroom. You was a mannequin in your house, furniture. Your big back, turtle back, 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 yo. The girl eat out a man body. Erica, mi no want hear nobody business. And she not worry, but she a worry about everybody bedroom, and she not in a bedroom fi worry about. And she don't have no bedroom. Yeah, you understand? Go find a bedroom. Go find a bedroom. Go find a bedroom. Go in your bedroom before you worry about. Go find a man in your bedroom. Go find a bedroom. Bitch, yo. Go find a bedroom. Woman that, you hear me? Yo, dog, you see? Yeah, shit. I saw she say she not tell people fi block. I saw she did tell me. Kiki a good people, you hear me? Kiki a good people, and no one Erica. I say the way I see her class, girl, dog. Go find a bedroom, you know, no bedroom, but you forgot say you have your video dem out here, but you come tell me about you go, you go talk some satisfying. That's why I'm, you know, become, water basket, bloodclaat, holding her, hold them so. Find a bedroom. Erica pussy a coming like a door. So you knock it and you knock it. All the one you say, all the one, all the one Kiana, all the one Kiana deh on the live, oh, Kingston, you too, no. My girl. Man, look, Kiana, let me even find her and take her out. Yeah, man, she, me too give a fuck, dog, because mi hear about she, she deh a Philly right now, hide out in a people bloodclaat basement. You understand? Because she rob Erica live in the people dem basement. And name Kiana Blake, dog. Erica never live nowhere in the hospital Erica used to live. Yeah, man, tell her to keep hiding in a Philly, dog, because she in a people basement, hide out. Yeah, man, it's always, you never know, it's always the people dem, it's always the people dem, people dem, the people dem business was spoil. Charlie! Oh, Charlie! And she know about the tape dem when she a drink the Don Perignon inna the old tequila and stuff. You understand? Oh, Charlie! Charlie, you know say you bloodclaat. Well, let me play Charlie again. My God, mi make somebody make an intro with Charlie for me. That's the first thing. She needs for one. I wanna make, I wanna call you or something. Never have none. I just try, me try. Charlie, every time you name Charlie Brown. Oh, Charlie. Oh, Charlie. Charlie. Bring it. Sister, bring it. Let's drop it. My God. You understand? My God. I'm alright. I'm alright. Oh, Charlie. Oh, Charlie. From mi left it. From mi left it. The man say you work it, you roll him down. I'm even a group chat, but I don't want to bring no bad blessings from The man say you a bad blessing. But mi just a go on, dog, 'cause you forgot say the man did rub you out, so we can't talk about you, gonna fatigue me. And I'm doing you left me with no choice. Dog. Find out, tell her this before me, the devil. She need to find a doctor. She need to find a doctor. Three doctor. I did see this. That's the first thing. She need three doctor. She want one doctor for the mental illness, one for the baby germs, Yeah. She need the next one, yuh understand, fi counsel her, counsel her. And one more she need, Kingston, what I want to She need a doctor fi teach her how to use her pussy. Yeah, and that she need underneath that, like that. Yeah, she need a person teach her how to fuck and suck, yeah. Yeah. Yuh understand? Dirty woman, that's why the man nuh want yuh. Yuh work in a bed. Kingston, all the life mi a go in, but tell us everybody always sticking on dem. I be like that song I seh. Some gyal can't handle body, and yuh go right back on the side, yeah. All the slim gyal can't take one, yeah, but yuh don't know that. Tell her seh long before mi leak the tape. Leak the tape, Kingston, leak it. Leak her birthday tape. But she did a suck mi wood. And I talk about, oh, Charlie. Oh, Charlie. Charlie. Big good Charlie. Big good Charlie. Charlie. And she a take mi wood and a box her in her face. She a box herself in her face with it. And I talk about Charlie. Charlie. Oh, Charlie. And that she call mi wood. Yuh understand? Charlie. Yuh understand? Yes, Charlie. Tell her to easy herself. Easy yuhself, gyal, 'cause mi a go leak more. And she know about the tape deh when she a drink the Dom Perignon inna the hotel over the jacuzzi and a suck the wood. Yuh understand? Charlie. Oh, Charlie. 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 Big good Charlie. Easy herself before mi leak the tape. Yuh understand? Bloodclaat, man. When yuh hear Charlie, yuh know seh a yuh bloodclaat. Yeah, man. A Charlie, she know, and she name it. She name it Charlie. Charlie. Charlie, big good Charlie. Tell her seh just cool, man. Just cool. Mi nuh want leak the tape pon her, man. Yuh understand? She all a pour the Dom Perignon pon it and a lick it and a seh, "Oh, Charlie, Charlie, Charlie." Charlie, Charlie, big Charlie. I seh, "All right, yo, but after this." I want Charlie and food. Let mi play it back fi yuh, 'cause come like it out here and I seh, listen, and food she a seh name Charlie. Oh, Charlie. Waste basket. Oh, Charlie. Straight. Yuh understand? That mi a tell yuh seh, dog. I done see the game already, yo. Yuh understand? I shoulda take heed. I mean, I feel like a fool, 'cause yuh see mi, that never have nothing. And I done see seh it never have nothing. I just try, mi try with it, try bring it. Try with it. Bring it as far as mi coulda bring it. Yuh understand? When yuh walk inna a dance, and I talk about yuh kick the biggest dance in America. Bring it, just drop it. Yuh know the man seh since him bring it in, yuh crosses. Yuh understand? My God. I'm alright. I'm alright. Mi good, mi good, mi good. Mi seh mi good, mi good, mi good. Oh, Charlie. Now, mi hold, yo, this year, yo, I go see something. There are some things weh mi a do right now. Mi nuh even do chat about, 'cause mi nuh want bring no bad business pon mi team. Big good Charlie. Yuh understand? But mi just a go on, dog, 'cause, dog, I just calm right now. Please, big good Charlie, no bother talk. Go get help, dog. Go find a help, man. Before mi deh with her. She need to go find a doctor. Free doctor, she need uncle. She need a doctor. Heal a dog. First thing. Free doctor. She want one doctor fi the mental illness, one fi the baby germs. She need the next one, yuh understand, fi counsel her, counsel her, counsel her. Oh, Charlie. Yeah, man, she need a doctor fi teach her how to use her pussy. Yeah, and that she need underneath that, like that. Yeah, man, she need a, yeah, man, she need a guy, she need a person teach her how to fuck and suck, yeah. Yeah. Yuh understand? Right. I tell her, love mi name, love mi name, 'cause mi have a video right. All Kingston, all the life mi a go in, but tell us everybody always sticking on him. I be like that song I seh, big fat gyal can't handle body, let you alright back come. Yuh know when mi inna dance as a big woman, no, mi can't go on. Tell her seh love, tell her seh love mi, tell her seh love mi, tell her seh love mi before mi leak the tape. Alright? Tell her seh love mi before mi leak her birthday tape. Right now, before, tell her love before the tape leak. Charlie. Big good Charlie, is that Charlie? Is that Charlie? Big good Charlie. And she a take mi wood and a box her in her face. She a box herself in her face with it. And I talk about Charlie, Charlie, oh Charlie. And that she call mi wood, yuh understand? Yes, Charlie. Yuh understand? Charlie. Tell her seh easy herself before mi leak the tape, dog. Tell her easy herself, yuh understand? And she know about the tape deh when she a drink the Dom Perignon inna the hotel over the jacuzzi and a suck the wood. Yuh understand? I talk about, oh Charlie. Big good Charlie. Charlie. Yuh understand? So tell her seh easy herself before mi leak the tape. Yuh understand? When yuh hear Charlie, yuh know seh a yuh bloodclaat. Yeah, man. A Charlie. She know, she know, and she name it. She name it Charlie. She name it Charlie. And I say, just cool, man. Just cool. Mi nuh want leak. You understand? She a put it and carry on pon it and a lick it and a seh, "Oh, Charlie." Oh, Charlie. Big good Charlie. You understand? I say a word, yo, but after this, Happy New Year, people. Mad on me. No problem, no problem. Believe the good. Alright, just know certain thing. I will just wise up in a funny thing is, I don't worry about none of dem. I don't even a pree none of dem. You understand? Yo, so the girls seh mi a youth dem and the girls seh mi stand. Mi nah disrespect yuh, mi nah go round yuh 'cause yuh a big man. When mi check it out, the girl and my daughter same age weh your girlfriend. Mi listen to the girl now. When mi done listen to the girl, mi seh, "Erica, yuh go love that girl, yuh know." Because man come and man bloodclaat go. Sure. Yuh understand? Because hear the thing go. Big good. Yuh understand? If a boy nuh want yuh no more, nobody bloodclaat sweat him. Yuh have to let him go. Yuh understand? And move on with yuh bloodclaat life. Every minute yuh deh pon the bloodclaat girl. You know, mi seh, yo, she nuh know, she nuh know, she nuh know her from nowhere. You understand? Dem nuh know nothing about my woman. My woman a big, hard-working woman. She have her five kids. Alright, my woman work hard. Erica, mi nuh give a fuck about he call yuh and seh, "Come bring down the girl." So, I think of the two two now. It's a mad girl everybody a argue with, right? You understand? The girl sick in her head. Alright, yeah, everybody can see that. Who can see seh the girl nuh sick in her head? Him sick inna fi him head. The girl sick, dog. It's a sick, sick individual we a deal with, right? Alright? Anybody who used to live fi this like this, haffi sick. You understand? Mi nuh have much fi seh, she sick. Is a sick person, right? That's the dog. Everybody. Ask me a question, Kingston. Talk to me now. You see me, mi get to the point, you know. You didn't know she did a fuck Cinemax when she a fuck you. And that mi hear, you know. Mi hear that. Okay. Couple people tell me. You didn't know she my friend Andy GWI fuck her the night before we carry her on the boat ride when you drop her and she make you sit down in the car. And she tell us, seh, mi a carry her on the boat ride. And she seh, and you tell her, seh, "Listen, Erica, mi black people, mi nuh have no money. Mi nah got friend." She tell her seh her friend Dawn a go bloodclaat carry her. Yeah, yeah. I'm, yeah. You know, she got, nah, man, no, man. Bloodclaat, because was your black week, and you seh you nah roll, right? Right, right. And it just be the bloodclaat, and she tell her seh mi a take care of her. Yeah, straight. And my friend bloodclaat and the fuck her for one bottle of bloodclaat champagne and $200. Yeah, mommy, I see how mi hear seh my next bredrin fuck her for $300. I just, yeah, man. Erica come talk about me. Erica come, Kingston, mi tell you, mi tell the girl seh no straight up, you know. Swear to God for my children dem. So mi seh mi like a you and you together, Erica. You understand? She start bawl. I start vomit up. And I tell mi seh, "Dad, I can't do it now." Mi sure seh mi love him, you know, mi a fuck him until mi drop asleep, you know. And it still fuck for me when mi gone a work. Yeah. That's the sick man. She sick, dog. Mi a tell you seh, yo, mi really Oh, Charlie. All I'm saying is you can't say that I was in your DMs or anything. I can't speak for anyone. I know. I'm saying all this throwing shade business, you think I give a shit? I will go on anyone's live calling and do what I want because Hey, Charlie. Skin you most of the page. She said she was gonna call you on. Call Erica, dem gwaan the most bloodclaat way pon time. You know, call Erica start gwaan bad. Mi nuh want no bloodclaat, you know, she a, no, Erica gwaan a bloodclaat dumb. Rastafarian, so all a talk weh deh a talk. Erica, weh yuh fi deh base so? Yeah, Eric, don't sit down to mi. Don't seh yuh bloodclaat baby father fuck yuh pickney dem. Yeah, that's Tell mi the type of bloodclaat friend yuh be. Yeah. It didn't never come on to yuh. And seh, A so when Tayana have a likkle argument, and she think she don't know Tayana have That's her baby father. Baby father, that's her baby father. People dem, watch my friend be, and then after that, how Erica gwaan a read that bloodclaat Down syndrome, bloodclaat face and voice, and she deh gwaan nuh love. Yeah, something she do all the while. And I tell Erica, seh, Erica, so behave so and a gwaan so and a carry on so and a talk weh deh a talk. Erica, weh yuh fi deh base so? Yeah, Erica, don't sit down to mi. Don't seh yuh bloodclaat baby father fuck yuh pickney dem. So she do all the while. Tell mi That's how she live. Type of bloodclaat friend yuh be. See, that's the problem with every friendship you have. Yuh go tell it, that's her baby father. People dem, watch my friend yuh be, and then after that, when yuh done, bloodclaat, yuh run back with fabricated story. Yuh understand? She love to play a victim. Tell Dan how the story go. And Erica tell Dan the lies. Mi tell Dan how the story go. And so she tell Nicole the lies. And when Dan go to her, seh, Erica, yuh wrong. Yuh should never say that to the woman. Erica goes, oh, the woman first tell him about her son. Erica is a bloodclaat liar. And Erica nearly go stand there. It's the same thing Erica do. When mi a ask her something, a argue over seh fi change yuh name. She start tell mi bout Hugo. And mi a seh, don't talk bout Hugo, 'cause your man bring down yours, bring yuh down. Oh, your man fuck your children dem. And mi a seh, so how children reach inna it? And then after then, she run go tell Nicole a liar story and seh mi a cuss her children. And Munchie haffi jump up and seh, Erica, yuh too bloodclaat lie, yuh too wicked. Stop tell Nicole lie, yuh too wicked. Same like this, see it deh? This just repeat itself how Erica, her behavior. Listen this, yuh know. This is the same thing weh happen. Total same thing. When yuh and her friend and she think she have something bout yuh weh other people cuss yuh and seh, and yuh and her kick off over one likkle something, she draw the selection yah. I don't know how God mek mi jump on yah, so mi skip to the right position. A kill lick out batty bloodclaat, nah, no. And so I made him, I seh, okay, fine, that's cool and whatever. 'Cause mi a boy of understanding. Erica did deh, and dem call Erica deh gwaan the most bloodclaat way pon time. A so she stay like idiot. Erica start gwaan bad. Mi nuh want no bloodclaat, yuh know, she a, oh, Erica gwaan a read that bloodclaat Down syndrome, bloodclaat face and voice. And she deh gwaan nuh love. Anyway, Tanya tell Erica, seh, Erica, so behave so and a gwaan so and a carry on so and a talk weh deh a talk. Erica, weh yuh fi deh base so? A so she do it. Erica, don't sit down to mi. Don't seh yuh bloodclaat baby father fuck yuh pickney dem. Tell mi the same thing type of bloodclaat friend yuh be. It didn't never come on to yuh. And seh, yuh go tell it, that's her baby father. People dem, watch my friend yuh be, and then after that, when yuh done, bloodclaat, yuh run down with fabricated story. Yuh understand? Mi now, mi tell Dan how the story go. 'Cause Erica deh tell Dan the lies. Mi tell Dan how the story go. Understand? And when Dan go to her, seh, Erica, yuh wrong. Yuh should never say that to the Erica goes, oh, the woman first tell him about her son. Erica is a bloodclaat liar. Tanya, Erica nearly go stand the bloodclaat call. And Erica deh behave and deh diss up the woman pon the call and tell the woman how much baby father deh fuck him pickney dem. Mi look pon the call and hear everything. And from deh so, mi start take mi likkle time and sidestep bloodclaat. Claat ambition dirty. And the same thing she do, the same thing she seh. Same thing, same like how this play out, and the same way. Stop. Said and done, love. What Erica want? Erica want mi, Dan, and Chin fi avoid bloodclaat Tanya. Avoid Tanya fi bloodclaat Erica, 'cause Erica bad, and Tanya never do mi nothing a bloodclaat. She a go talk bout Tanya did cuss mi and this. Listen to mi. Mi know Tanya cuss mi. Mi see when Tanya did a cuss mi. Mi was there when Tanya cuss mi. Mi cuss Tanya. All that was in the bloodclaat past. Yeah, I want fi blood When she send mi a 5 hour video, seh, "Yeah, rob mi, and she come rob yuh." Yuh know, she never seh it funny. She think she never seh it funny. And somebody come off a di head fi di team, yuh know. All a who seh team this and team that, a go rob di person weh yuh know di bloodclaat some team go. Mi a fred dem used to bloodclaat cuss and gwaan. Dem did bloodclaat Tanya, all a dem mi love. Dem pass one thing, so dem entitled fi cuss mi back, and mi a team weh when dem cuss dem too. Yuh understand? So mi know seh Tanya cuss mi and Tanya talk weh fi talk and seh fi seh and so. Mi seh things same way time mi a cuss her back and so dat pan di past. It's the same thing weh happen. Back bloodclaat. Same thing. Bloodclaat, shut up, bloodclaat, handicap, bad looking bloodclaat, Erica. Come up and shake your bloodclaat, clap body. Tell Don about Erica, mi, when di phone, mi seh, "Don, Erica isn't good, and Erica is a bloodclaat wicked." Liar. Careful of Erica. I'm a no nasty bloodclaat Erica. How dare nasty foot bloodclaat rotten batty hole Erica. Big bloodclaat Erica wear size bloodclaat 304. Erica we use custom made bloodclaat. Shoes. Bloodclaat shoes big. Erica, your foot dem big, is not a bloodclaat man. Erica, how you become bloodclaat dog? Huh? Erica, how you become bloodclaat dog? Seh, my birthday last year, yuh look bloodclaat mi. Nobody never seh, "Erica, move yuh dirty, nasty, careless bloodclaat." Erica, a 900 and bloodclaat 50 bloodclaat euro. Mi bloodclaat team very gang bang dem. Mek mi bloodclaat, it's mi birthday last year, nasty Erica. And mi house rent 500 bloodclaat pound. Done out bloodclaat, fuck good, fuck party bloodclaat, nasty Erica. It's mi bloodclaat birthday, Erica, mi friend dem a bloodclaat and pretty. Erica, yuh can talk to bloodclaat mi, rotten hole Erica. Erica, people seh every bloodclaat money yuh send mi, a people beg mi fi bloodclaat cuss yuh. Now mi a go bloodclaat log inna mi Facebook, and mi go show di people. Erica start pay people fi rob people. Stacey, mi next one. And then shut her back, follow. Mi next one, mi go inna mi bloodclaat Facebook and show it dirty Erica, yuh out of order. A so she stay a lie.